Contu beridadosu de Hansel e Gretel. Unu pagu de impastu stendiu e aparixau, unu pillu de ciucullati beni pesau, cuatru murus de pani pitziosu beni serraus cun gelau gustosu. Cannella, gravellu e nuxi muscada. Sa 'enna cun ispetzias fuat totu cuncordada. Totu a ingìriu de is centaneddas una filera de caramellas, po iscriri in sa 'enna su beni bènniu suci de fràgulas apena sprèmiu. Po fai sa tèula in crobitura arrogalla de confitura. Non fuat fàtzili agatai sa retzeta po ndi pesai una 'omu perfeta, ma in mesu de su buscu una 'ecitedda Gei dd'iat fata, piticheddedda. A fini a fini si dd'iat progetada, a pustis acabada si dd'iat inforrada. De ingennieria non ndi 'ogat sucis, ma fuat esperta in s'arte 'e fai drucis. Agatau su logu, sceberada sa mirada, cun paperi e pinna si fuat apatada e in su billetu cun grandu cura dd'iat pintada 'eni meda de sa 'enna a crobitura. Sa criadura sua depiat essi istada sa mellu 'omu po issa pesada, in mesu 'e su padenti sperdia e amparada depiat parri una 'omu ammajada. De pani pitziosu, galletinas e tzuchereddus fuat su bisu de totu is pipieddus. De sa 'omixedda sighiant a ndi fueddari, tanti no esistit, narànt impari. Po cussu sa 'ecia s'intendiat serena e po is pipius non si 'onat pena. Onnia dia sa 'omu sighiat a frorigiai e cun grandu gosu dda podiat mirai. Bocculu de panna po pintai sa ziminera, perda de tzuccuru ddi faiant de arringhera, sa libreria fuat zaccarrosa, sa mesa luxenti cun sa cappa arrosa. Is curnissas cun wafer fuant finias, ddui fuant ammostadas bellas fotografias. S'imbirdi fuat de tzuccuru sulau, s'umpru de su fraigu fuat turroni tostau. Cun sa mendula is tiallas fuant arricamadas, prena de provistas beni cuncordadas. Sola sola, a intru de sa 'omixedda, ònnia dia cuxinàt sentz'e furighedda. Sceberendi su chi ddi praxiat a papai, non fuat preocupada de su chi teniat de fai. Cussa 'omu in su padenti fuat su paraisu, de candu ddui biviat non dd'ammancàt s'arrisu. Una dia però, de arrepenti, sa cara sua si fuat fata dolenti. A pagu tretu de sa 'omixedda fuat cumparèssia una pipiedda e in pala de issa fuat lompendi su fradi cun sa manu santzinendi. Càstia Gretel, ita 'omu incantada! Est fata de bobois, est istravanada! Hansel, custu fragu ddu ses intendendi? Ajò, andeus prus acanta currendi! Iat atacau a tremi sa 'ecitedda, ndi ddi 'oliant papai sa 'omixedda! Depiat gherrai, dda depiat amparai, cussus non depiant incumentzai a matzulai, ai cussa 'omu sa vida dd'iat dedicada e a mùssiu a mùssiu si dd'iant ai spaciada. Hansel de su portali iat incumentzau, Gretel invecias unu lantioni at mussiau. A pustis issu iat lintu su muru, Gretel, tastaddu, est ciucullati siguru! Issa iat scobertu is caramellas, Castia Hansel, funt tropu bellas! Mussia, arrasiga e tzacarra, fuat bona diaveras, balla! Candu is centanas iant atacau a tastai, ndi fuat bessia sa 'ecia e si fuat posta a itzerriai. Pipius mostrus, pipius abramius, lassai stai is matoneddus mius, domu mia no est mancu unu mruzu, torrai agoa, non bengiais prus a crutzu. Hansel e Gretel non boliant ascurtai, cussa 'omu fuat tropu 'ona de papai e sentze ponni menti a sa 'ecia miserina, famius fuant curtus a sa cuxina. Non tèngiu sceberu, ndi ddus fatzu assicai, fortzis aici si nd'ant a bolli andai. Iat pentzau sa fèmina arròscia de is invasoris, cumbinta de ci ddus bogai a lestru a foras. Seu una bruscia mala e famigosa, in su forru miu cotzu ònnia cosa, fintz'e pipius moddis e saboriosus e chi si càstiu mi pareis lichitosus. Papai 'oleis? Faei a lingidura, ca de 'osatrus ndi fatzu pastas e cunfitura. Tastai 'oleis? Non ndi fatzais de mancu, ca de 'osatrus ndi fatzu cremas e impastu biancu. Nudda 'e fai, is sciueddus non fuant bastaus. Cuddus a totu dia de papai non si fuant frimaus. In s'ora sa 'eccia iat fatu de tzuccuru una presoni e candu fuant prandius e fadiaus, ita arrabioni! Po ddus fai timi ddus iat intzerraus. A pustis mancai ddus iat ai liberaus. Is pipius de aiseru de oi e de ogna momentu cumbatint bruscias sentze pentzamentu. Sentze perunu atentu a is deretus de sa 'ecitedda, iant imbentau unu pianu in cudda cuxinedda. Sa jaja scureddedda fuat sa malassortada, po mori ca cudda 'omu bella ndi dd'iat pesada. E duncas, candu sa 'ecia sa gabbia at obertu, Hansel po primu a foras ci fuat fertu. Ci dd'iat getada a su forru cun d'una acollada, seguru chi no ddui fessat nemus a s'ingiriada. Gretel luegu si fuat posta a itzerriai, Hansel, ma ses macu, dda 'olis cuxinai? T'arroscèntzia, Gretel, ma ita ses narendi? Sceti a is amigus seu tzerriendi! Presonera in cussa inforrada, sa 'eccia a ingìriu si fuat castiada. In pagu tempus a domu fuant arribbaus una truma de pipius scapaus. A bucca oberta e a bucca prena si fuant satzaus a intro 'e ora 'e cena. Becitedda stimada, cras eus a torrai, ponidì luegu in cuxina a treballai. Sa bruscia, abarrada sentze 'omixedda, bessia de su forru si fuat fuia cun Furighedda. Immoi sa letzioni dd'iat beni acullia, un'atra 'omu dd'iat ai fata sa Lia.